Hello Mising réngam, appíng asala dupé, so ngosin asala dung, odokké ngokko sopé gídung, Sodiya Roaster bí. So nolu, ngom kapé interview laji nolu ajjoko kapote. Ode ege gasor dé mokolok kapé adjust don mane? Ege gasor dé mane dolu sé ngok kapu dé ngom ayadam pai. Ya, ya. Hello, Mising réngam appíngém good morning. Ngolu dungai, Opana kai ké room so, odokké supak finally gílen dakkubo, sé Opana kai. Kumríksudung appíngém, odokké mayim ké imadom. Sé bíro bulum ngolu duboto room so, odokké bulu mane dotgang kam na, nolu video kabe dupé. Odokké supak olop gene. Supak ngo, Ononto koto pampai Tasing pam nama aru. Jodi log pale log pam mane try kal gaye, phone respond mulo gaye, odokké respond ma mulo, sida ekdom Jonai hoi ngolu giye kubo. Odokké mani yo. Okona mani nolu pang mani yo nu. Odokké Opana kai bí, kangkano paloi botungai. Odokké bulu ukumolo pasim giyangka. Ukumolokké gílangkula so town so bulukké room la ladung. So sin ayo paloi botungai. Odokké Opana kolo thank you so much. Bíkké ekdom ngo silo sin lubidungko, Opana kai ké ekdom level kadan. Nai, nai. Nai, ekkebare level nai. Ngo kabidan, free free né tani kabidan, adamar pidak, odokké Opana kai. So, gílen jabo. Bye bye. Science lo porilung, sé bí Opana kai ké bíro dé, kangkano dé. Boga dor kom ase. Noni gan ne, bye bye. Ngo Sodiya tokké. Kapi kya? Bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye. Silapathar Town College. Guys, odokké finally pítobong, asin agom buluk, ukum sopé. Ononto tai bulu ukum sopé pítobong, odokké sé bí ekdom kangkanopé jel dung. Odokké guys, nolu mélokono katungai pabong, pukkokki mane loud of sal gínam dam. So, édém bro, kapé malen pan mane. So, édé malen dak na comedy style lok. Acha, édé video dé mokol bonai ka? Video dé ngolu bari bonai ka. So, odokké loud to emang ai, loud we emang ai kintu ngo inu lok kampak. Oh, inu lokkém lektak kunna. Lektak kunna, odokké loud dé emang na. Ma odo no boriya acting korisa, araro kinna rampa. Araro pakto ne. Mane abgam mangai. Édém bí nigam. So, édém nigam likta gai, aru so, édém ajo abdag népé baru kane kane, so, édém bonai tak. Acha, nokké sé, YouTube line sopé gínam adi gína? YouTube sokké agot dokké bidangai, so nama imangai baru, so, édém pé abu par lala. Édém pé manguluk baideu tang dungai, bí mane iboka, odo ngo dokké dukkin ma pé YouTube kapé ipana mana, odokké agé, odokké 2 bosor, 3 bosor idak pisot dokké mésukabon na. Ngo hini em na na. Bro nok mane, YouTube diko video upload ladung ai, video ngila dung. Nokké video dokki ngom raijé kangkinto émna mésuda. Édé lumílo kaida. Ekta ngo potarol songka. De. Mane odo ayém namur hing dipak sito ma. Mut pé konang gídung gíbogel gílabo, odokké shooting nai édém pé ko pé kone ko émna, édém pé ami kein bonai da. Édém pé double part pé bonai gíla émna. Ekdom ajjo ko mane segela na modem sokong karo ke milbong arak igela na. Upload ka upload do views do da ipang kang ai. Aro ngo mangkang mala kane yadu pé sam émna na. Aro ko vlog kudu do man bogorom bogorom pé sonam kum bisi kamang ai. So dokkana 1 lakh upor kang okai views aro ngo mangkang bona. Hampin na kopa ipai. Édém pé ni okai arom. Aru nokké je, dumarok gagela. Serengkoi lagise émdagane. Serengkoi lagile bukute. Édé gan dém, rastare praibhag roast amto, aru logote appíngé roast ka, kintu odong roast komang, aru Ohomia ngai roast ta. Édé mokolo shooting kane? Édé mane kap no ma paton mane, édé. Nohoi, édé ngo bí kokhang i, aro kokhang kídí dém ngo bulum video, short video mi lungai. Ilu dé gorom din ngai édé gorom din. Aro kadang ngo dumarum gabam gela bulum ya ngom tu lengkan main na mata, kintu ngok buro dé ekdom mane pikito na. Ekdom yérok sugela odokké asin dé mane mésang ka bémpai ngo hin ajjong ni sila midang. So mi mésang ka latkíto émna. Odokké Ledu bí latka odokké ngo bí songkana. Songgel bí mane status dé mélík poto, édém kailo mélík pomangai baru. YouTube lo na? YouTube lo mélík mangai, bí status dé maka odokké hekai mane langge kula ektang ko, kutum hon émdai baru. Édé kutum ko mane mélík ka, mélík dém optang ko par kanga bai baru, odo mane million pikangai bíkké na, ngo kai video dé na. Édé video dé million kika? Million views ikang. Bíkko ikang kintu number hin patma, okko hin patma, bí mélík émna hin lupa hin mane, aida émna na hin bí okko hin lupa. Acha, odokké bíro nom siddíko, mane aimala nom roast manna. Siddíko ngolu akoné ba roaster é roast dak odo nokké asin dé kiba eta agat pai neki? Agat, agat ma ko magai yebon. Are roaster ngo hin kindang malang ngo makor na ma, degai Assamese Hindi degai dung. Roaster siddí okon. Ainya mula édém ngo ko magat goen. Bulu age édém na madak bona, bulu hin édémpé video ko bonai dai. Ainya mula category. Édémpé bona, odokké sekai bí madak ai song édém ma le kudung he ko. Odokké guys, nolu appíngé kindupé, bírom, kisumane degai roast ka. Roast dak pasot bí mane na reply kidon, na care don, na okko kidon. Ei, aina gero gímílo, édém pip lagi dak na madak, sekai bí roast yemílo je, ai bí, bím aima mépé, manin lupai. Heitu nohoi. Odokké bírokké asin sé baru tanit kap kangkan dakji, édém asin sé laipé. Aru kangki da baru, odokké makeup sekap iye baru kangkan aku na. No, bro, no acting line nong na, ngo madam, boy arang ne, milbong audam. Lumílo, agot dokko ngo édém dokko lesi bon. So édém lesi panam kama, hekai mangru posola lesi panam kama. Agot dokko baru na mo sona iku soli dagai. De function function iye gom hin ekdom mane odongo padagai puraskar sina. So dagai odokké bodo toruk gan kidu aj okai kilo taro kapun kidu boto. Odokké mo sola édémpé soli adagai odokké milbonga jitu nukun so ditai édé bul milbonga acting am hin idak bon na kintu mut mane na mo acting dé mane ma waya kape ho édém hekai bul suma bona odokké milbonga édém hin kindang na. Mane édémpé milbonga édém ito am dak gom hin mane posoman nakke hin kuma mala na mo style. Odokké bírom arekta question ko tatpanam ko dong, ai important nam ko. So, bíro bí siddíko mane na ege sumda sum, ege to summa. Ege sum kin ma ba. Siddíko bí mane neng deresam gegela, oinu oinu pé video cover sobar bonai tellu. Ade ege gasor dé mokolok ka adjust don mane. Ege gasor dé mane dolu sé ngo kapu dé ngo maya dam pai. Akono ludai, ngokké kangkano ege sumna mota gabilang dé. Acha. Édémpé luda dé, odokké praibhag ngo mamo i, ngoluk mamo kudu, mamo kudu okkom kada, odokké okkom kada. Acha, édémpé mane kape kape adjust na. Sé ngo ako hémpé ni da de. Sekai ege gasor ngo tu mane aju ngo hin mane kangkin da, he, ege gasor kapé mane kangkan dak jin so édém appíngé kangkin da. Édémpé mane hekai dolu ho kaine ege gasor ho gagom hin ngo mara. Télém ko ko ani ko. Télém shooting nai pa na na. Ede he kai mara ko na si. Mane kangkan mulai mane mara ko na gakano dak so télé ipa gayum ni pa édém shooting mula min kanut kapo ipa. So odokké blouse kudu dé mbu magot do mamo kum kudu ngai ngonye ke ke jida ipang ngaju bum jibat kang bona. Acha. Ei karone om dak bona pongel. No agor lokké pemut jida kane? Na agot dokké ajo ko gida gai mane odo kudu ko kai mangai ko supak juyang odo. Acha. Odokké bíro bí, bím ríksula, mane life sompai kalel dongai bíro mana, karon oinu dam ngo lukol gemang, bík jot neki acting ina. Ei, ekdom mane aro mane reality ém pidak bíro acting ém na. Aro sonam kere dam tu ki kom aro, ngolukké kokalokké mine mejilopé, bíroké video ngém kadak, édémpé raije support ladung, appíngé support ladu panam ma, odokké bíro ngok channel or bikhoye kiba eta. Sorry. So Mising régam, appíngé bírok channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, and share bilang, bí channel aminé Sodiya Roaster émta. Roaster dagom ngolu bí manyi ma, ngom roast dagom manyi ma ngolu mane bí video nampa bonai da, real pé ngolu appíngé asin do ingém milika munsuda, kinka munsuda. So nolu odokké bí channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Thank you so much. Bye bye. Bye.